Cong-Mengh Waac 228 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. 13 zaang da'yietv yiemc. Cong-mengh nyei dorn muangx ninh nyei die njaaux nyei waac, mv baac huotv mienh nyei mienh maiv muangx mienh gorngv-hemx ninh. Da'nyeic yiemc. Weic mienh longx mienh gorngv nyei waac ninh duqv longx nyei jauv, mv baac oix hoic mienh nyei mienh kungx maaih hnyouv oix zoux doqc. Da'faam yiemc. Haaix dauh goux ninh nyei nzuih duqv goux ganh nyei maengc, mv baac haaix dauh la'guaih gorngv maiv hnamv ndaangc, zungv oix zuqc baaic aqv. Da'feix yiemc. Mienh lueic mienh cei yaac maiv duqv haaix nyungc, mv baac mienh jienh mienh ziux ninh oix nyei duqv daaih buangv hnyouv. Da'hmz yiemc. Kuv mienh nzorng haic gorngv baeqc nyei waac, mv baac orqv mienh zoux duqv nyaiv gamh nziev haic. Da'luoqc yiemc. Hnyouv zingx nyei mienh maaih zoux horpc nyei jauv beu jienv, mv baac zuiz bun orqv mienh zuqc baaic. Da'cietv yiemc. Maaih dauh zoux hnangv butv-zoih mv baac maiv maaih haaix nyungc. Maaih dauh zoux hnangv jomc mv baac maaih zinh zoih camv. Da'betv yiemc. Mienh nyei zinh zoih haih yuoqc, zuoqc ninh nyei maengc, mv baac mienh jomc mienh maiv haih mienh gorngv haeqv nyei waac. Haiz mienh gorngv haeqv nyei waac. Da'juov yiemc. Kuv mienh hnangv njang haic nyei njang, mv baac orqv mienh hnangv oix zuqc biopv daic nyei douz, biopv daic nyei douz. Da'ziepc yiemc. Zoux maux nyei jauv kungx zoux cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac muangx kuinx nyei waac wuov dauh, wuov deix maaih cong-mengh. 11 yiemc. Hungh hec duqv nyaanh siepv ziouc zitc jienv njiec, mv baac yietc nzunc siou deix, yietc nzunc siou deix ziouc maaih camv jienv faaux. 12 yiemc. Maaih lamh hnamv oix duqv nyei yaac maiv gaengh duqv ziouc bun mienh hnyouv nzauh kouv, mv baac duqv daaih ziux hnyouv hnamv oix duqv nyei se hnangv diuh ziangh maengc nyei ndiangx. 13 yiemc. Haaix dauh mangc piex njaaux nyei waac ziouc hoic ninh ganh zuqc mietc, mv baac haaix dauh taaih leiz-latc, wuov dauh ziouc duqv ziangh zingh nyeic. 14 yiemc. Cong-mengh mienh njaaux nyei waac se ziangh maengc nyei wuom-zingv, bun mienh simv nqoi zuqc daic nyei kouv. 15 yiemc. Mienh hnamv duqv tong, hnamv duqv longx ziouc duqv mienh taaih. Faaux bung daaih oc. Mv baac maiv ziepc zuoqv nyei mienh nyei jauv se mingh zuqc baaic. 16. Mienh guai mienh longc ninh nyei wuonh zaang zoux nyungc-nyungc, mv baac mienh hngongx mienh ceng ninh ganh hngongx nyei jauv. 17. Waaic nyei douc fienx mienh hoic mienh zuqc kouv, mv baac ziepc zuoqv nyei gong zoh hnangv ndie zorc mienh longx. 18. Maiv longc mienh njaaux nyei waac wuov dauh zuqc benx mienh jomc mienh yaac zuqc nyaiv. Mv baac haaix dauh muangx mienh gorngv-njaaux nyei waac duqv mienh taaih. 19. Za'gengh duqv daaih ziux hnamv oix duqv nyei haih za'gengh longx haic. Mv baac weic mienh hngongx mienh simv nqoi orqv sic se youx haic nyei sic. 20. Haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yaangh ziouc benx cong-mengh mienh, mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. 21. Zeqc naanc zunc jienv zuiz-mienh mingh, mv baac kuv mienh duqv longx se longx weic zoux ninh mbuo nyei zingh nyeic. 21, 22. Mienh longx mienh liouc nzipc nyei buonc bun ninh nyei zeiv-fun, mv baac zuiz-mienh nyei zinh zoih siou daaih bun kuv mienh. 23. Mienh jomc mienh nyei ndeic duqv gaeng-zuangx camv. Mv baac laaix maiv baengh fim nyei jauv zuqc guaatv mingh mi'aqv. 24. Haaix dauh nyienz jienv maiv longc biaav mborqv njaaux wuov dauh maiv hnamv ninh nyei dorn. Mv baac haaix dauh hnamv dorn se jienh mborqv njaaux. 25. Kuv mienh duqv nyanc beuv, mv baac orqv mienh nyei ga'sie ngorc jienv yiem. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.